أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, the Dragondens. N na ali saama bii jumaa luŋo somandaa la, on the 22nd September 2023. Día 22 de septiembre 2023. N be a fo la ali bee ko jumaa mubaarak, jumaa mubaarak, Ala maŋ n na jumaa siyaa la. Ala kana a ke n daŋ jumaa ti kiilaa horomoo saabu. N na bankoo, Ala maa Ala ye a faa kayira la. Bankoo ndiŋ, bankoo kunamaa, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Ibuliisa ɲolu mennu ka tara moo mansa la faanitiwolu ɲolu i la fitinoo kaŋ. Wallaahi billaahi, Ala maŋ Ala ye jaraboo la i kaŋ, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Allahumma saloo faŋo horomoo to. Mennu ka mansa la faanitiwolu ɲori moolu kaŋ, Ala maŋ Ala ye kuu la i kaŋ. I la baɲɲaa kana ɲiiɲaa, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Haa, fitinoo moo wo moo lafita a mala la wo bankoo kaŋ, Ala maŋ Ala ye jaraboo la i kaŋ, Ala maŋ Ala ye ŋayiboo la i kaŋ, kiilaa horomoo saabu la. Ala maa Ala ye n so kayira la, Ala maa Ala ye n na bankoo faa kayira la, aniŋ banku toomaalu bee. Saasaatoolu, Ala maa Ala ye i so jaata kendeyaa la, kiilaa horomoo to. Misilime saabante fureelu, Ala maa Ala ye kafari niŋ neema ke i ye, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to, Kuraanoo horomoo to. Allahumma saloo horomoo to, Salaatul Faatiha horomoo to, masha Allah, salli ala Muhammad. Kunuŋ n na Fatoumata Jawara la vidéo le je. Bari i ye a loŋ, i be laa la naafikoo la naafikiyaa la daameŋ. Niŋ a be diyaamu la, a faŋo ye a loŋ ko n be naafikiyaa la, n be faniyaa la fo kaŋ. A ka loo le directly a ye a fo ko niŋ meŋ ŋa a noo, niŋ ŋa n na kumoo fo, ali bula n na ali ye n neni. I si laa la biriŋ jee. A faŋo si a loŋ ko n be kuma le fo kaŋ, ɲiŋ mu naafikiyaa kumoo le ti, ɲiŋ mu faniyaa le ti. I maŋ a je a la diyaamoo kono. A ko niŋ meŋ ŋa a noo, ali n neni, nte maŋ ke a wala nte mu politicienŋo le ti. Directly a faŋo ye a la naafikiyaa yitandi jee le, anduŋ a loŋ ko n be kuma le fo kaŋ, ɲiŋ mu faniyaa le ti. Because moo wo moo ndiŋ ye a loŋ ko nte be tooɲaa le fo kaŋ, i niŋ Ala teemoo la. I neni buka loo i ye a fo ko niŋ a diyaata moolu ye ali n neni. I ka loo le rek i ye a fo ko n be tooɲaa le fo kaŋ n niŋ Ala teema. Bari ɲiŋ buka a fo de n niŋ Ala teema. Haa. A kara a fo le n be loo la ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Haa, niŋ meŋ ŋa a noo i ye n neni. Naafikiyaa, i be laa la ko Fatoumata Jawara mu naafikoo le ti, wuloo le mu, a buka tooɲaa fo. Haa. Naafikoo le mu, wuloo le mu, a buka tooɲaa. Fatoumata Jawara, i ko uniformetiwolu mu ali keeɲolu le ti, ali baariŋ keeɲolu le mu. Ali la sister ɲolu le mu. Fatoumata Jawara, yes, wo mu tooɲaa le ti. Bari fo uniformetiwolu fanaŋ maŋ a loŋ ko i ka moolu mennu brutality, i baari musuɲolu le mu, i barindiŋolu le mu, i diŋolu le mu, fo uniformetiwolu maŋ wo loŋ. Anduŋ i niŋ i bee wuluuta society kiliŋ ne kono, i bee kuluuta dulaa kiliŋ ne. Fo uniformetiwolu maŋ wo loŋ. Because bari i maŋ a ke ite kee la, i ye meŋ ke ite la, i ye faniyaa le fo ko i ye wo le laa i kaŋ, a tara a maŋ ke tooɲaa ti. Yes, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye a loŋ tooɲaa maŋ diyaa, i ye faniyaa le fo i ye meŋ laa i kaŋ, a tara i maŋ a laa i kaŋ. Haa? Fo a ye a tari duŋ, banku kiliŋo, wo ɲanta tara kuu kiliŋo dammaa le kono, a maŋ ɲaŋ na ka faliŋ. Hani n be ɲiŋ duniyaa meŋ kono, a ka faliŋ ne. Niŋ meŋ ye i miira Gambia kunuŋ na, i ye i miira kunuŋ na, i naata i ye miira bii la, i ka a loŋ ne ko Gambia faŋo ka faliŋ ne. Hani Europe jaŋ. Mennu ye meeta Europe jaŋ, i ɲininkaa Europe kunuŋ niŋ bii, falindiroo jomaa le keta jee? Faliŋ baa le keta. Falindiri baalu le sotonta. Duniyaa faŋo la baluuɲaa, falindiri baalu le sotonta jee. So fo ntolu ɲanta tara kuu kiliŋo le to. Kabiriŋ i be a fo la ko tubaaboolu la time, meŋ be ntelu yaa, hani bii fo ntolu la moolu la miiroo ɲanta tara wo le to, Fatoumata Jawara. Hani bii fo ntolu la moolu la miiroo ɲanta tara looriŋ wo le to baŋ? Because ite ka meŋ fo teŋ, ka a fo ko, haa, ite faŋo ye wo condemn le. Police brutality meŋ ka ke, wo nte tooɲaa ti. I ye a loŋ ali la ɲiŋ naafikiyaa, ɲiŋ ne mu problemoo ti. I ka i faŋ ke ko, ɲiŋ meŋ ka ke teŋ, a maŋ diyaa nte ye, a ye a tara i naafikimaa, atolu le faŋolu mu a seetaanoo ti, atelu le mu a ibuliisa ti. Atelu le mu a fitinoo faŋo ti, atelu le ka ɲiŋ fitinoo kurukuru. Bari Ala kana kayira ke ali ye de, kiilaa horomoo saabu la. Niŋ ite ye a taa ko, wo le tinna n ko ali ye atelu moo dantaŋ ne be jee, i ye atelu nominate, i ye ali ke ɲiŋ dulaa. I ye fitinoo dammaŋ ne ke jee. Anduŋ tooɲaa, ali maŋ a loŋ muŋ ne mu tooɲaa ti. Ite, Sidi Njaay, Tomboŋ Jaata, fo Keebaa laŋ Fofana lem, fo Keebaa laŋ ɲaadii. Atelu maŋ taa feŋ na ɲiŋ dulaa to, niŋ a maŋ ke ko ali ye taa Gambiya diŋolu kampandi, i be i joo la ali la naafuloo la. Hani niŋ ali be hutumatu dimbaa le domo kaŋ, niŋ ali faata directly, i ye ali tamba hutumatu, ali d'accordta wo la. Because ali maŋ taa ɲiŋ kaŋ ko ali be baluu kaŋ Gambiya diŋolu la naafuloo la, ali be tooɲaa le taamandi kaŋ. Atelu dibitee dantaŋ ne be jee, i ye alitelu joo nte la butuutu wo butuutu la. Nte yamfa la ali ye. Ala maŋ a ke la ali ye hutumatu dimbaa ti, alikiyaama luŋo kiilaa horomoo to. M maŋ yamfa, n te yamfa la. Hani siraatu saloo kaŋ, n si a fo Ala ye m maŋ yamfa ɲiŋ ma. I ye kodoo meŋ domo n ye, m maŋ yamfa. Komi n ka meŋ fo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ka a fo ko politikoo mu duniyaa kuwo le ti. N ko, baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ politikoo mu duniyaa kuwo le ti silaŋ, woto i ye a miira saayiŋ, ntelu la politikoo, saayiŋ a ye nafaa soto baŋ? Bari kuu meŋ ye a loŋ duniyaa dammaŋ ne mu, i te alikiyaama soto la jee, a ye muŋ nafaa soto? Nte maŋ nafaa je a la. Haa. Anduŋ, kiilaa ko hubbul wataniya minal imaani. Banku kanoo be liimaaniyaa le kono. Anduŋ niŋ a miira politikoo n ka a fo le ye puru ŋa n na bankoo kanu. Silaŋ niŋ moolu ka loo ka a fo ko duniyaa kuwo le mu silaŋ, a nafaa le. Wo koolaa i ko, ŋa Bakundankoolu la jakoo, Amadou Ba. I ka a ko dibiteelu maŋ ɲaŋ na butuutu joo la motoolu mennu ye i taa, because i be bankoo la dookuwo la. Bari Amadou Ba, ɲiŋ hakiloo kuntuta le. Bari hakili kuntu te de, ɲiŋ mu tilimbaloo le ti, naafikoo le mu, Amadou Ba. Tilimbaloo le mu, naafikoo le mu. Because muŋ ne mu, Amadou Ba be dibiteelu puusi kaŋ ne puru a la suuɲaaroo, aniŋ a la kuruŋyaa, dibiteelu ka ke hakiloo ɲinandi. Haa, ka dibiteelu hakiloo bondi wo kaŋ. A la ministry be kuruŋyaa meŋ na, i be naafikiyaa meŋ na, ka dibiteelu hakiloo puusi ka a bondi wo kaŋ. Ka i hakiloo sabatindi ɲiŋ kaŋ ko, Amadou Ba ye ŋaniyoo le soto n ɲe. Amadou Ba lafita n na le. So woto, niŋ a naata dibitee buŋo la, m maŋ ɲaŋ na kuu laa la a kaŋ, ka tontondiri laa a kaŋ. Heyo, atelu maŋ ɲiŋ moolu loŋ. N ko atelu maŋ ɲiŋ moolu loŋ. Diriŋ ŋa kumoo ɲiŋ moyi n je le taŋ koyi. Allahu akbar. I ye a loŋ, a maŋ beŋ. Hani moo niŋ a bareeta kuruŋyaa la, a ka a kata la a ye teeriyaa baa ɲori ka a niŋ beteyaa baa. Puru ɲiŋ kamma ko a la kuruŋyaa, ite meŋ ye a loŋ ko i si feŋ fo noo jee, a si sila noo ite meŋ na i kana feŋ fo. Haa. Moo kurumbaa, meŋ si ke noo a la problemoo ti, a ka kuu kende baalu le ɲori wo kaŋ, aniŋ diyaa baa, aniŋ teeriyaa baa. Puru ɲiŋ kamma ko kuruŋyaa meŋ a be a ke la, wo kana feŋ fo noo a ye. I ye a loŋ hadamadiŋo fanaŋ keta ɲaa wo ɲaa, buuɲaa baa, niŋ i ye wo ɲari a kaŋ, aniŋ beteyaa baa, hadamadiŋolu sondomoolu ka malu le. Wo le ye n niŋ beyaŋolu talaa. I ka a je kuu doolu be jee, hani i be a ke kaŋ, a ka koleyaa a bulu puru a ye a saatee. Haa, Amadou Ba ye wo le ke n na dibitee ti. Ala maŋ beŋ. Billaahi ala maŋ beŋ. Ntelu la ɲiŋ banku. Wala nte nanga ali Gambiya ntelu te taa. No, no, no. Because muŋ ne mu, moo dantaŋ ne ka lafi itelu ye tara baluu la, toolu bee be faa la. Haa. Anduŋ wo toolu la faa, itelu la haaju to, itelu maŋ wo konte. Donc itelu ye baluu rek, i ye tara baluu ko ɲiŋ maa kono, Amadou Ba ɲolu be wolu le kono. Amadou Ba ɲolu be daameŋ bii. Aniŋ Gambiya diŋolu, a la luwoolu lofita, aniŋ i ko le moo 500, i ka wo le funti jee fure. Itelu maŋ ke yaa wo la as far as itelu niŋ i la dimbaalu be baluu kaŋ. Haa, n na dibiteelu fanaŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ moto kuwo moolu ye a kumbo, i ye a wosi. I fanaŋ ye i tuloolu suki kati. I ko fo n si ɲiŋ moto borendi. Haa. I ko fo n si ɲiŋ moto borindi. Député, ŋa diyaamu naa doolu maa ko député doolu ɲanta wuli la, a ye Amadou Ba la wo kumakaŋo a je. Député joŋ be wuli la? Député joŋ be wuli la? Ɲiŋ ne Amadou Ba la wo kumakaŋo le be diyaariŋ députélu bee. Député doolu be kumboo la ko hani essence soŋo ka ke problème ti. Allahu akbar. A maŋ beŋ. Haa. Député doolu be wo sile ko hani essence ka ke i bulu problème ti. Silaŋ, Amadou Ba la kumoo wo ye i maakoyi le, baa a maŋ i maakoyi? Ko ye wolu maakoyi le de, wolu te feŋ fo la wo la. So, Ala maŋ n deemaa la, Ala maŋ n na bankoo tanka la kiilaa foromotomaalu kono. Naafikiyaa meŋ fo, ɲiŋ mu duniyaa kuwo le ti, ɲiŋ mu fenke kuwo. N ko, alitelu nene ye alikiyaama jomaa le je a maŋ soto duniyaa? Ali nene ye moo jomaa le je a dunta jahannaba a maŋ naa duniyaa kono? A faata le doroŋ, Ala ye a samba dimbaa to. Ali ye wo moo je minto? Ali wo fo n ye baŋ. Ali ye moo jomaa le je a maŋ arijanna soto, a maŋ arijanna dookuu, a tara a maarii maŋ naa duniyaa, a faata doroŋ, Ala ye a dundi arijanna? Moo joŋ? Moo joŋ? Hani Rasuulu sallallahu alaihi wasallam, meŋ fisata daafeŋolu bee ti, a naata duniyaa le kono, a ye dookuwo ke jee, a niŋ a la saayiboolu. Annabillahi Ibrahima ɲolu, fo i maŋ naa duniyaa le kono, i ye dookuwo ke jee. Firawuna ɲolu, ŋa a miira i naata duniyaa le kono, i ye tajidanteyaa niŋ waroo niŋ kuwolu bee ke jee, Namuruuju ɲolu. I faata, Ala be i dundi la dimbaa to. So, duniyaa, alikiyaama ka soto minto ka a tara i maŋ a dookuu duniyaa? Hadamadiŋolu niŋ jinnoolu, i ka tara duniyaa le kono, fo i ka tara laakira le? Niŋ meŋ ka i faŋ neenee ɲiŋ na ko, ɲiŋ mu duniyaa kuwo le ti, alikiyaama te jee. I ye kuwo kundiŋ je, i be a ke kaŋ, kende niŋ kuruŋ, duniyaa be jee le, alikiyaama be jee. A siifaa wo siifaa. Haa, a siifaa wo siifaa. So, niŋ meŋ ka i faŋ neenee ɲiŋ na, politikoo mu duniyaa kuwo le ti, politikoo mu duniyaa kuwo le ti. Duniyaa kuwo le mu. Bari ŋa a miira saloo meŋ fanaŋ moolu ka a ke, suŋo meŋ moolu ka a ke, fo duniyaa le ti? Fo m be a ke kaŋ laakira le? Ali, ŋa ali ɲininkaa wo la. Moolu ka sadaalu niŋ alifaatitaalu mennu bee ke, aniŋ hijoolu niŋ gammoolu, fo alikiyaama le wolu ka ke? N lafita ali ɲininkaa la, ali wo koyindi n ma baŋ. Alikiyaama le baŋ a ka ke baŋ? So, muŋ ne ye a tinna atelu be politikoo ke la moolu ye duniyaa kuwo dammaŋ ti? Ali a fo n ye baŋ, alikiyaama, ali ye moo jomaa, ali ye a moyi biriŋ alikiyaama, duniyaa nuunuuta, i ko kaari ɲolu taata alikiyaama le, i taata hijoolu la, walla i be suŋ kaŋ jee le, walla i be saloo la? Baa n ko, ali n ka kari turuŋ ɲoo hakkiloo la. Politikoo, moo wo moo ye a ke kendoo, Ala be i joo la kuu kendoolu la jee. Bari mennu ka a ke naafikiyaa kaŋ, moolu mantooroo kaŋ, kuruŋyaa niŋ tappaleyaa kaŋ, wallahi billahi, niŋ i maŋ a je duniyaa jaŋ, niŋ i faata, yankankatoo doroŋ i la kaburoo kono, Ala be wo le dii la i la. A kuyaata meŋ ɲe, a diyaata meŋ ɲe, nte le ye a fo, Bulli Siise. Wo nte caakaane kuma ti. Kuu doolu be jee, moo maŋ ɲaŋ na ka wo fo. Wo be ke noo la tooɲaa ti ɲaadii? Ɲaadii? Wo be ke noo la tooɲaa ti ɲaadii? Ka a fo moolu ye politikoo mu duniyaa kuwo le. Woto niŋ ntelu la politikoo bee duniyaa dammaŋ ne mu, alikiyaama nafaa te jee, saayiŋ moolu ka kiti-kiti muŋ ne la? A munta alitelu be a fo kaŋ ne, Salabata be ɲiŋ peresidaŋyaa niŋ ɲiŋ kuwo meŋ be a solo politikoo la duniyaa jaŋ dammaŋ ne. Salabata woto i la feŋolu kafu ɲoo ma. Because hani i ye hijoo meŋ ke, Ala te a muta la. Because ite maŋ hiji noo i faŋ ɲe fo biriŋ i dunta politikoo kono. I dunta politikoo kono, i ye politikoo ke fo i peresidaŋyaata, wo tumoo le ite hijita. Woto Ala maŋ ite la hijoo muta, a maŋ i la musu la hiji muta. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Because niŋ a maŋ politikoo ke a ye peresidaŋyaa, a be hiji la ɲaadii? Bari niŋ a loŋ ne a fankata a la. A fanka be a la mintoo, fo m bee maŋ a je? Woto atelu ka ɲiŋ koyindi moolu ma le. Haa, moo maŋ ɲaŋ na politikoo ke la i ye peresidaŋyaa, because niŋ i peresidaŋyaata duniyaa jaŋ ne mu, i te alikiyaama soto. Woto moo maŋ ɲaŋ na politikoo ke la. Hey, Ala, baadiŋ Gambiyankoolu. Baadiŋ Gambiyankoolu. Ali la moo doolu be jee, billahi, nte maŋ a loŋ wolu ka i miira ɲaadii. Haa. Muŋ ne ye a tinna i ko hani kumoo, niŋ i be a fo la, niŋ i ye kuma kendoo fo, Ala ka i baraaji le, niŋ i ye kuma jawoo fo, Ala ka junuboo le safee. Kumakaŋo duŋ, i ka a fo duniyaa le fo i ka a fo alikiyaama yaa? Ŋa a miira i ka a fo duniyaa le. Non, ntelu maŋ a loŋ, ntelu la miiroo, a ka taa ɲaadii le, a diyaamoo siyaata. Hani siraatu saloo kaŋ, n si a fo i maŋ yamfa. Because atelu maŋ tara feŋ na ɲiŋ dulaa to niŋ a maŋ ke ali faŋolu kuŋo ti aniŋ Salabata. Atelu maŋ tara feŋ na jee. Atelu faŋo kuŋo, Salabata kuŋo. Bari ka a fo ko bankoo la interest, atelu maŋ tara wo saafu kaŋ jee. So nte la kodoo meŋ ka duŋ atelu la jooroo to, nte yamfa ali wo la. A bee fisa wo le ti. Hani yamfa kiliŋ nte a ke la. Haa. Hani yamfa kiliŋ nte a ke la. Haa. Ala niŋ yoomal jumaatoo horomoo to. Ali ye butuutu wo butuutu domo n ye, a maŋ ke n na duɲoo kaŋ ti, Alamaa Ala ye a ke ali ye jaraboo ti aniŋ yankankatoo. Atelu mu moo jawu baalu le ti. Atelu mu bankudiŋ jawu baalu le ti. Bankudiŋo meŋ ye a loŋ ko ite buka loo noo, i ye diyaamu kayiroo la. Fo ite ka a je ko, nte ka mansa le support, n batu, n be diyaamu la le. Ŋa moolu sukusukundi ɲoo kaŋ. I ye moo doolu mantoora, i ye moo doolu ŋayibe, because semboo le be wolu la. Ali ali tuloo loo ɲiŋ naafikiyaa diyaamoo la. Ali ali tuloo loo ɲiŋ naafikiyaa diyaamoo la. Muŋ ne ye a tinna i ye musoolu mennu muta i ye i tilimbaliyaa? Ite maŋ loo dipitee buŋo la, i ye a fo ko n be IGP kumandi la, n be interior minister kumandi la, poliisoolu ye mennu ye ɲiŋ ke. Saayiŋ saayiŋ ali i londi luwaa ɲaatiliŋo la, luwaa ye taama i kaŋ, meŋ ɲanta ka ke wo ye ke. Ɲiŋ ɲanta stop la le, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo tumoo le moolu be a fo la ko i be tooɲaa le faasaa kaŋ. Bari je, wo keta jaŋ ne fo a bota le. I ye i daa kaadiyaa ne, i be siiriŋ a kaŋ taki. Haa, i ye i daa kaadiyaa ne. Niŋ moolu tuloo te n na, n be feŋ fo la i ye bii. Wo le ye a tinna ite kee fanaŋ ɲanta feeroo ke la le. Allahu akbar. Nte maŋ a loŋ fo ite ka ɲiŋ salarindiŋo meŋ soto, wo le ye a tinna i kee keta i bulu capu siisewo ti. Fo baadiŋ fanaŋ te ite la ba? Bari i ye a loŋ, ŋa a miira atelu be luwaasoo meŋ na, biriŋ ite ye ɲiŋ dipiteyaa soto, ali fintita luwaasoo kono. Saayiŋ wolu ye a je ki niŋ i maŋ diyaamu teŋ kotenke tuku, ali be muruŋ na luwaasoo la koteŋ. Moo fuurindi, ali kana feeroo ke ali ye baluu ali halaaloo la. Labaŋ ɲaa jawuyaa, meŋ ka tiitari ka baluu jamaa bee feŋo la. Aniŋ maarii labaŋ ɲaa nene buka ɲiiɲaa. Fatoumata Jawara. Atelu be tiitari la, ali be baluu kaŋ jamaa bee feŋo la. Atelu labaŋ ɲaa si ɲiiɲaa. Ali ŋa sii ŋa naa jiibee. Niŋ ali ye a je ki Ala mu siinoo mansoo le ti. Janniŋ ite be taa ɲiŋ dulaa, i ye a tara moolu le tambita jee. I ye a tara moolu le keta jee. Anduŋ ite be bo la jee le, a kuyaata i ye, a diyaata i ye, i be bo la ɲiŋ dulaa to le. Ite maakuu la baŋ? Duniyaa, niŋ i maŋ maakuu, i buka saakuu de. Niŋ i maŋ wo loŋ, ŋa wo fo i ye. Maakuu fo i si saakuu. Niŋ i maŋ maakuu, i te saakuu la. Haa. Maakuwo, niŋ i maŋ maakuu, i te saakuu la. Ite dindiŋ kiliŋ, ite ye tara i faŋ faraɲi faraɲindi la komiŋ ko, m maŋ a loŋ m be muŋ ne kiliŋ fo la. Ite le mu jomaa ti? Ka tara naafikiyaa niŋ wuliyaa fo la ko haa, politique party kiliŋ ne be jaŋ meŋ lafita fitinoo wulindi. Ite ɲoŋ naafiki fitina wulindilaa le be keeriŋ. Ite solimandiŋ dindiŋ to maŋ taa dulaa to, i maŋ naa moo malibali horomantaŋo. Ite maŋ loo ka ali faa kumbandiŋo ɲiŋ neni, i bula taa la meŋ ŋa a loŋ ko a niŋ i faa si ke fulaŋ ti fo a ye siyaa i faa ti. Fo i si loo le i bula i faa la. Ite faadiŋolu ye wo moyi, ite faŋo ye wo moyi, ite ko ite be kayiroo le sabatindi kaŋ, ite maŋ tara fitinoo wulindi kaŋ. Moo joli le be jee meŋ ka fitina kuwo ke? Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo ko ŋa meŋ ke, ŋa mistake le ke? Ite be moolu bee la palaasoo to, ite ye wo kuluubaliyaa siifaalu ke. Ite maŋ loo i ye a fo ko ŋa meŋ ke, ŋa mistake le ke. Gambiyankoolu, ali yamfa n ɲe. Ka loo ka bula keebaa kumbandiŋo la. Ite ka loo jaŋ ka a fo ko kaari ɲolu le be fitina wulindoo. Ibuliisa le tambita ite la. Ite ɲoŋ fitina le be keeriŋ. Ite ka loo jaŋ ka wo kuma kuntaŋo fo. Fitina le tambita ite la. Ne maloo be ite la, horomoo be ite la. Ite ye a loŋ ko muŋ ne faŋo mu misilimeyaa ti, muŋ ne mu diinoo ti. Ite ɲanta diyaamu la teŋ ne. Fo atelu ye a je ki palaasoo le ɲanta a tinna i ye i faŋ ke moolu kunna feŋ ti, i maŋ ke meŋ ti. Ali kana loo ali jaŋ ali be moolu feeyaa la. Ite ɲoŋ fitina le be keeriŋ wo bankoo kaŋ. Ite ɲoŋ seetaane le be keeriŋ wo bankoo kaŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko, fo i maŋ a loŋ ko tii koyoo faŋo, faŋo, faŋo. Hani moo tiyo koyita le, hani a maŋ ke misilime ti faŋo, ate diina to. Biriŋ a tiyo koyita doroŋ, i ɲanta a buuɲaa la le, i ye a horoma. Misilimeyaa ye a landi wo ɲaa le. A ko tii koyoo faŋo mu buuɲaa le ti. Bari ite maŋ tii koyoo faŋo buuɲaa, i maŋ a horoma. I horomantaŋ kuluubalimaŋ. Ŋa sii, Ala maŋ niŋ siimaayaa la kiilaa horomoo to. I ye a jiibee, dindiŋ meruŋolu le be kari i feeyaa la siloo kaŋ. Juloo niŋ i ye meŋ duŋ, Ala ka wo le joo i ye. Dindiŋ meruŋ meruŋolu wolu le be kari i feeyaa la siloo kaŋ, i tii koyiriŋo. Ŋa taa doroŋ. Fo ali ye a je ali ka meŋ ke, ali ka a ke moolu la. Haa, niŋ i ye a ke a kendoo, i faŋ ye, niŋ i ye a ke a kuruŋo, i faŋ ye, niŋ i ye a fo a kendoo, i faŋ ye, niŋ i ye a fo a kuruŋo, i faŋ ye. I faŋo le ka a bee soto. Niŋ ali ye a je ko ɲiŋ duniyaa, alikiyaama ali ka ɲiŋ meŋ.